Цыколайы ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, архайынц хъӕуы культурӕйы хӕдзар ӕмӕ стадионы алфӕмблай банывыл кӕныныл. Аразынц дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй адӕм адӕмы бон дзы уа сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц федералон программӕ «Комфортная городская среда»-мӕ гӕсгӕ. Куыд цӕуынц куыстытӕ, уый фенынмӕ Ӕрӕфы районмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Цыколайы стадионы кӕддӕриддӕр вӕййы бирӕ адӕм. Сӕ рӕстӕг дзы пайдаимӕ ӕрвитынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Арӕх дзы аразынц спортивон ерыстӕ, ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ. Стадионмӕ хӕрзӕрӕджы базылдысты, фӕлӕ йӕ алфамбылай заууат уавӕры уыд. Фос дзы ӕмбырд кодтой. Ныр бынатыл бӕстонӕй кусынц. Уый хъӕуы цӕрджытӕн тынг ӕхсызгон хъуыддаг у. Мӕнӕ ачи рӕстӕг чи гъуддӕгтӕ цӕуй, мӕнӕ ачи рӕстӕгдзийнадӕ. Адӕмӕн дӕр уолӕфунмӕ хӕрдӕмӕ хъӕбӕр берӕ адӕм цӕуй изӕрӕй. Ка уотетӕ рацӕунмӕ, велосипедтӕбӕл, кӕстӕр фӕсевӕд хӕминцӕ ӕгас гъӕу дӕр. Рӕбунгъӕутӕй дӕр имӕ цӕунцӕ, уолӕфунцӕ ма хъӕбӕр дессаг хуарз гъуддаг бакодтонцӕ. Стадионы цур ныртӕккӕ фӕзынд аив бынат рӕстӕг ӕрвитынӕн. Сарӕзтой дзы къахвӕндӕгтӕ, сӕвӕрдтой сыл аив плиткӕ къӕйдуртимӕ. Горени был искодтан, цӕмӕй имӕ фонсмӕ балцӕуонцӕ ӕндегӕй си чирӕгътӕ ниссагътан. Мӕнӕ си зӕлдӕ ниййаразиан, мӕнӕ хачи бунӕттӕ ка етӕ кӕрдӕгӕнӕнцӕ. Бӕлӕстӕ си уодзӕнӕй. О, е анфамбулӕ мӕнӕ бӕлӕстӕ арӕзт уодзӕнӕй. Теуӕхӕн куыстытӕ си бакодтан. Къуырийы кӕронмӕ куыстытӕ кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй куыстытыл бахардз кодтой 3 милуан ӕмӕ 866 мин сомы. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕг кӕнынц хъӕуы культурӕйы хӕдзары алфамблай дӕр. Культурӕйы хӕдзар сарӕзтой 1990 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ кӕртмӕ бӕстонӕй зылд нӕ уыд. Куст си берӕ гъуддӕгутӕ ӕрцудӕй, кӕд бӕрӕг нӕма нцӕ, уӕддӕр си берӕ гъуддӕгутӕ гонд ӕрцудӕй. Ӕрӕбун хъӕбӕр ӕдзӕллаг адтӕй, берӕ къӕхтитӕ си адтӕй, сикъитимӕ фӕлластан, цӕмӕй ислӕгъз кӕнӕн, кӕрдӕг кӕми уодзӕнӕй, зӕлдӕ кӕми уодзӕнӕй, ечи бунӕттӕ горени бал искодтан, е аллирдӕги мӕнӕ бакӕсӕнӕрдӕги ба уодзӕнӕй агорий хӕццӕ ӕфсӕйнагин элементти хӕццӕ горен. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма дзы сӕвӕрдзысты асфальты уӕлцъар. Фӕзуатӕн йӕ фылдӕр хай уыдзӕн дурӕй арӕзт. Куыстытӕ баххӕст кодтой программӕ «Комфортная городская среда»-йы руаджы. Ами уодзӕнӕй сувӕллӕнттӕ кӕми гъазонцӕ, кӕми инонцӕ кӕрӕдзей, къелатӕ си ивӕрд уодзӕнӕй. Ма гье уой туххӕй рӕсугъд кӕнӕн адӕми туххӕй конд цӕуй хачи гъуддаг, ма архайӕни бал куд дзӕбӕхдӕр рауайа гье уобӕл. Ацы бынатӕн радих кодтой 4 милуан 114 мин сомы. Уыимӕ ма культурӕйы хӕдзары кӕрты фӕзындзӕн Хетӕгкаты Къостайы бюст. Районӕн ӕй балӕвар кодта нӕ республикӕйы хицауад. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ та цыбыр рӕстӕгмӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.